Iramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian di Tuhata, apen napawaton, apen parpudi maun, hatani debata tersurat di Jesaya, biddu 35, mamuka sianaya sada sahat waya obat, ujahahoma dihita. Marlas ni rohama halongonan, dohok tano bakal-bakal, jala marolopolo ma adaran, jala marbunga songon bunga pasur, marbunga situtumei jala marolopolo, masa matutu parolopolopon, dohot paria riaon, hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi, rab dohot hinaulini Karmel, dohot Saron, idon nasida ma hamuliaon di Jehova, hatongamon di debatata, pargogoi hamuma tangan akka nadau, jala pahot hamu akapat na teluk-teluk, dok hamuma tuaka parroha na tafuton, birma tu dimuna, unang hamu mabiar, idama debatamunai, romar tubolhon, dohot mamaloson, rodo ibana tongon paluahon hamu. Ima sahatne turpuki, huripuro apen na paupato te homo parpudi, gok magareja narhaku. Hape kebalikan, wada sokonia te. Amo pikiraku itu dah, alana apen na paupato te homo puncak na sudah narhaku. Hape kebalikan do. Tiga pada reja mitau nau, hiaro rai mereka kamu di wayak munai, adong obat lilin galak. Iu pada reja mitau kubayak koma lilini, lilin apa julu idok warna dame. Seda kamar galak melilini. Ilustrasi klasik don. Warna lilin apa julu dame. Alai aladang Jepang dame di jolmei. Idok ibana ma mitok mau. Los mitop, mate. Roli lipat wahon, warna si iman mana hapor siaon. Sebetulnya hapor siaon sada semangat dui mangalehon hanguluon nasitong. Alai lebih gimana julmei ngapikiran na di pangasahon. Daumbe tu debata iduk lilin dapat padua honibe au mitok mawin, las mitopi. Rolin dapat tuluhon. Idok guarda si kasih holong. Alai beringi mana julmei ngaholan nama si hosoman. Ngaholan late dipikiri. Idok ibadah mamuse, fi mitok ma, las mitopi. Saya ada malilinon, masuk madat dana. Ang di buya aino ni. Tangis mi mana, bahasa mito pau betul di mana. Solos mito na parpudion. Isu kumagwar na siya dawar mo na, si pakiribon pengharapan. Mito dohoin na. Daw. Molong no pe pakirimon, jika masih ada pengharapan, nabuy do panguluak kumuse, lilin na margwar si damai, lilin iman, dan lilin kasih. Dan ternyata benar. Selama masih ada pengharapan. Molong dope pakirimon. Nabudu pe ulahonon saluhuk nai. Pakirimo songoni maham wakadungan. Nanaing suatonon di panulirang Jesaya. Tuhala Israel hati hai. Nyatur pukon beri si Jesaya duda utujulu. Alani beri gimana bangsoi ikut terbuang nama. Ikut tertaban nama. Ikut menderita nama bangsoi. Alani jogal di takuh nasida. Mulu tajahai di Biddusada ayat 5. Jupak kita di si jogal nasida. Alai hujah maju kita. Biddusada, Jesaya Biddusada ayat 5. Didok songonon. Ditadajong gido napuna ibana. Jala di boto haludi panggagatan nabinahin ni Tuan. Alai anggo bangso Israel
Dan tumadaahu jaladang meroha bangsoku. Coba kita bayangkan. Keledai mengenal palungan Tuhannya. Pole do ibana ditadda jonggi do napuna ibana. Ngabobrokiat be moral nasida. Ngau turu be siap pahapahanan. Gari pahapahanan ini ditadda Tuhanna. Hape bangsa Israel, bangsa ni debata, nama buan nasida ruar sen habuangan. Nama ngopan nasida ariat do bongin. Nama ngeleon nasida hanguluan. Dang ditadda nasida be debata. Sungguh luar biasa. Alah ini kok terbuang nasida. Tu Bible. Jala dibereng si Jesaya ma nama saya. Naiko menderita nasida. Naiko marukil nasida. Di situasi nasongonima. Aung dope pakirimon. Inna si Jesaya nama. Nang pe marukil hamu. Nang pe iko madate hamu. Alai adong dope pakirimoni. Molo jahuba ro jahuba tongon paluahon bangso. Songon dari dok ni topiki. Rodo jahuba tongon paluahon bangso. Ketika Allah memulihkan molo jahuba paluahon bangso na ahmad terjadi. Parjulu sudedo dipadingkan debata. Ido ibana ma parjulu natido panai. Molo pole do ibana marlas niroha halongonan. Doh tano bakal-bakal. Jala marolopolop adaran. Jala marbunga bunga pasur. Ni vidui. Bado halongonan. Gabe tano nanapu. Bado halongonan go ai. Go baran ni ngulu dui. Asa marlas niroha doh marolopolo. Bangsui. Asa unang madate na sida. Go baran nilas niroha dui. Mulai do ibana halongonat doh tanoon tano bakal-bakal sehira na mangulu. Di patari daho si Jesayas benda mati itu seperti benda hidup. Ala di bata marhuaso. Nabuidu patu paun di batai. Halongonani tano bakal-bakali gabe pole do marbunga babunga pasur. Ala nunga ro di bata. Gobaran ni bangsa Israel do halongonani. Gobaran ni bangsa Israel do bakal-bakali. Ala parrohaon nasida nasudinggani. Jadi parjulu sehali ipangido terpukot tu hita asa mampu hita marolopolop dohok marlas niroha ikoroja huba mangulu di bagasan rohat taon. Bere kau maju kakaduan ni baga-baga ade. Itu di pohon Natali tikimat dekor hami doh tamat dekor. Wanok no di baga-baga daraku. Ali buka hamu majui. Ahami bagasi. Batu bata di bagasi. Kok kau batu bata? Bodo jual me sokoni. Bagaki berengon ale rohana. Basa batu bata i. Gimana? Baga kian. Bodo sokoni kan. Baga keduan ni. Ibu kus dingkan. Alai bagas. Bahu bereng batu bata. Bahkan dong dona kosongi. Dah kan manangahi bagas. Bodo sokoni rohani jual main. Songo kalongonani, songo bakal-bakali diisilah dengan firman Tuhan. Ala nu ngarodi bata pasuakon, ngarodi bata tongon peluaho bangsona sian paru kiloni. Menurut bata bertindak alam juga akan menjadi lestari. Songo nedo gadi dui, na sumber sahabat biala motu hita, no muru do bata. Wase ku bulan Desember ikut terjadi banjir, gempa dan lain sebagainya. Ada sebuah sahabat. Alai Pauliun ni di batadui di bagasan turpuko. Napa dua hok Pauliun di batama secara fisik jol main. Akatangan ido ibane son berkau majo tangan na telu. Ayat tolu pargoi hauma tangan akan hadau. Mula pole dau tangan na dang margo gubi. Dang bui mangula bi. Idok mesti palak teluk-teluk. Tidak mampu lagi berkarya. Alai mulu di bata Paulihon. Saluhut na bui do. Mulu di bata Paulihon. Akan ada dauk tangan na. Akan ada teluk-teluk si majojak na. Akan ada somar gogo. Mulu ngaroja huba. Sudi patu paun di bata do.
Pole patudos songon hinau dini Libanon. Di patudos hinau dini Karmel. Di patudos hinau dini Saron. Ayah masa di sini. Mulai dok Libanon, hama kadongan sel Libanon masuk di hau ares na baga. Idok kon hau mulio ni Libanon. Isi do jupaki dai. Mulai dok kon Karmel tertengok masih Elia dok si Elisa. Porlak ni sinabot, ni buat sinabot. Berarti boleh kemana Karmel, Tano, Nanapu, kebun anggur yang sungguh luar biasa. Mulai do ibadah misalnya Saron, sejarah gereja dokon Saron adalah tempat hadirnya di situ gudang akka jenis-jenis di bunga di Portibio. Ibaturus matusi hinahuli di akka tano bakal-bakali dohot ibaturus ibana halongonani berubah semuanya. Alani ko pergogod do tangan na daw. Songoni pak na teluk-teluk. Ake sepak na teluk-teluk porsia maham. Pamaligon ni Tuhan itu. Amen. Itu dah. Olo na yang patok ka teluk-teluk berdal pengekon humau tu iba. Iko pasti do paling ganon ni Tuhan. Ima secara fisik. Secara fisikis itu ibana sada naik. Pirma to dimuna. Omma. Secara fisik naking tangan do si bajojak ipadinggan. Secara fisikis pirma tu dimuna. Ima diayat na pau patuni. Dok kamu matu akaparrohan atahuton. Pirma tu dimuna. Kaya bahas Samion di pihadilan sia. Basi padumu pirma poki bahul-bahul pas salongan. Se pirma tu dimuna lulu juyuma nang pangomoan. Basi padumi. Tutodi doh pangomoan. Molodang pirtu dina batangan nyope daud-daud do. Molodang pirtu dina lakkanyo pe mabir do. Ima boleh ada batak. Ujago siani de bataro manopot bangsona papir hotod dinia karuas ni huria. Margogoi hon akaruas ni huria. Asa posrohana majalo Jesus si paluai. Idu na yung dohonon ni apen na paupatonon. Iko marlas ni roha matobak manomunomu Jesus. Iko marlas ni roha majolma secara fisik na hurang mampu. Iko marlas ni roha matodi ni jolma majalo Jesus Kristusi. Na tuluon na yung buanotan no mula. Ko buanotan mat mula kon. Alane tapature ma parrohota. Manomunomu Jesus si paluai. Tapature ma parrohota. Asa anno dibongin malam apen mampu hita majalo ibana nama dok Immanuel dia batama dongata bolonga mampu sogori denggamma mardalan perayaan Natali mangulu mapakiri mota manotong sadarion rodi saliling nilelengna amen. Mauliate madiho o di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga saor ho Tuhami di hari sadarion nama bahel kami marolopolo jala marlas ni roha ala roho manopotami di bagasan Yesus Kristus. Paulium ma Tuhan at kaadaran ima parrohaon nami asa gohammu marhiti hatam. Paulium ma Tuhan at kanamartihas tangan nami na dauk si majojak nami na teluk-teluk gabi margugu kami mangula akaulau nami. Secara fisis pe Tuhan, fisikis pe pirmatu dinami majalo ho asa margugu kami Tuhan jala marlas ni roha. Tong pasu-pasu masalu na ruas ni huriami. Marhiti jamitam sadarion mangalihon semangat matuhami i lahu mau duti ngulu sigano pari. Dia disadario pe Tuhan neng bogok mandok kami tu borngin pesta Natal. Asiroham lehon arena tiur arena dinggan. Asa di bagasan hasadaon doh paria yaon ruas ni huriam rotu bagas joromon mangalak bohal ni partudion di pesta Natali. Pasu-pasu nang parhalado ni huriam pargugui parsahalai nasida asam marhiti pakkobasyon di parhaladomi lam tarida haporsyon ni ruas ni huriam di bagasan Kristus Yesus martangya kami tujolom amen.